Liigu ainult koha peal. Näiteks kasutades erinevaid venitusi, painutusi, sirutusi, ringitamisi või kiikumisi. Leia viise, kuidas sa saad liikuda nii, et sa püsid ühe koha peal. Nüüd vali endale põranda peal üks punkt ja liigu sinna punkti. Nüüd vali uus punkt ja liigu sinna punkti, aga uuel viisil. Iga uue punktiga leia endale uus liikumisviis. Võid kasutada näiteks jooksmist, hüplemist, kõndimist, libistamist, kekslemist või muid toredaid liikumisviise. Leia endale uus punkt ja liigu sinna. Leia endale uus punkt ja liigu sinna. Ja vali endale veel kolm punkti, kuhu sa liigud. Ja kui oled jõudnud oma viimasesse punkti, võid sinna seisma jääda.